Ja et millised siis kõik teavad, et koosolekud ka salvestatakse, et kui te pärast leidsate oma küsimusi, et siis teised kuulavad ka. Kui ei taha teiste kuuldes küsimusi esitada salvestisel, saab pärast eraldi meili teile saata, nii et see võimalus on ka täitsa olemas. Ja taotlusvooru summa juurde siis ütleks ka selle koha ära, et samamoodi nagu eelmisel aastal on siis Kultuuriministeeriumil võimalus jagada siis nendele, kes on vähem toetusi saanud 4% taotlusvooru mahust. Et see, mida me eelmine aasta rakendasime ja see siis rakendub ainult nendele, kes on ületanud lävendi, ehk siis nii-öelda, kellel on juba toetus määratud, et nendele, kes on siis erinevatel põhjustel, kas punktisumma mahu osas või siis mingite teatud kriteeriumite punktide osas jäänud allapoole lävendit, et nendele siis see tingimus ei rakendu. Selle ütlen ka kohe ära. Siis toetuse eraldamine nagu ikka toimub siis, kui riigi eelarve on vastu võetud ja sellega koos pärast seda on ka vastu võetud Kultuuriministeeriumi eelarve. Ja siia juurde ütlen siis kohe ka selle kommentaari, et kuigi meil on siin nii-öelda kirjas selle taotlusvooru maht, mis on planeeritud 2025. aastaks, kui nüüd seoses valitsusaruteludega tulevad mingisugused kärped, kas siis üleplatsi kärped, mis puudutavad siis sealjuures tegevustoetuste taotlusvoore, siis see summa vastavalt sellele ka muutub. Kas see muutub ka 3 aastastel? Jah, ilmselt muutub kõigile. Et selles mõttes jällegi, me hetkel ei tea, on, kas see rakendub mingisugustele segmentidele, mis see protsent täpselt on, mingid protsendid on Vabariigi Valitsuse koalitsioonilepingus välja öeldud, aga meil majas on see enne kokkuleppeid ei ole, et kuidas me täpselt sellega toimetame. Nii et sellest anname siis kohe teada, aga kuna me vooru ikkagi kulutame välja nende teadmistega, mis meil vooru välja kulutades on, siis praegu on see summa seal kirjas, nii nagu ta oleks olnud, kui kõik oleks samamoodi nagu eelmine aasta, ehk siis see baastoetus summa miinus need 3 aastased toetuslepingud. Aga jah, et ühesõnaga, et ka see otsus, et kuidas ja kui palju ja ilmselt need 3 aastased on siis ka seal küsimuses, aga ei ole ilmselt, ma eeldan, et see ei ole päris võimalik, et me neid jätame puutumata, kui me kõiki järgmisel aasta välja makstavad toetusi muudame. Nii et see siia juurde infoks. Aga teavitus, et kui ma korra üplan selle ajakava juurde, et me oleme arvestanud, et kuskil oktoobri lõpus võiks ideaalis me jõuda selle nii, et saate siis need teavitused kätte, aga vastavalt siis lepingud ja pärast seda, kui saab sõnida keskirja ja riigieelarve on vastu võetud. Ja teine aasta juhtus detsembris, näis, kuidas see sellel aastal läheb. Nii, siis kõik need failid. Jah, see veel on, et teie oma ajakava saaksite planeerida siis kohtumised juhul. Jah, mul oli see. Ma nägin selle ka ära, et 15. august on siis taastlesitseme tähtpäev. Nagu ikka kordame kõigile üle, et ärge jätke viimasele minutile. Küll saab 1 minut enne südaved esitada, aga kõik meie toetavad, nõustavad, tehnilised inimesed töötavad pigem tööajal. Nii et katsuge varem küsimused ära esitada. Ja sealt edasi siis vormilise kontrolli faasis küsitakse siis täiendavad küsimusi, kui on vaja midagi lisada. Ja siis tulevad jah, kohtumised taotlejatega oleme planeerinud sellele nädalale, mis on 9. kuni 13. september. Nii et siis kui taotlused on tulnud, midagi ole teha, et selleks, et me jõuaksime oktoobri lõpuks, ehk siis võimalikult ruttu, nii nagu kõik on soovinud nende teavitusta, nii peame me suhteliselt tempokalt ka ise liikuma, nii et. Et jah, ja seal me väga palju paindlikust selles, mis kella aega me teile pakkuda saame, et on keeruline anda. Aga lihtsalt, et oskate arvata, et kuskile sinna see jääb ja oleme planeerinud nagu eelmine aasta 40 minutit kõigile taotlejase esitajatele ja küsimused saadame kätte nagu eelmine kord. Et ilmselt nad tulevad suhteliselt sarnas, et need küsimused nagu eelmisel korral natukene vaatame üle, et kui need komissioni liikmed on siin muutunud. Seega on poks. Nii, väga head sa ütlesid, Mara, et see on kindlasti oluline. See ongi, nagu ma arvan, see ainukene info, mis ma olen seimse korraga lisandud praegu, mis mida me praegu rohkem teame kui eelmise infopäeva ajal. Siis võitad siia naamapule liikuda, et need arengukava, repertuaari ja muud vormid, mis siis tuleb lisada taotlusele, need on samamoodi samad. Ja siis
kõik need tingimused taotlejatele, nagu ma juba ütlesin, et määruse järgi samuti ei ole muutunud, tulenevad siis etenduse seadusest, kuidas millele tuleb vastata, et olla üks etendusasutus täna mõistetud. Need ei ole muutunud. Ma ei hakka neid siin praegu ette lugema, et need on siit kõik leitavad. Samamoodi ei ole muutunud ka need, mida meil nimetame abikõlblikeks või kuludeks, et ka need asjad on sarnased eelmise aastaga. Ja statistika esitamise kohustus samamoodi. Nii. Mis ma tahaks üle rääkida? Komisjoni koosseisust rääkisime. Kas sellest hindamismetoodikast räägid pärast vormi? Ma mõtlengi korra, et kumba ma kasulik ka mulle, et teha, kes räägiks need korra... Ei, vormi lahti. Me räägime korra nüüd taotlusvormist, et siis saame edasi minna, sest saame hindamismetoodikaga. Ma olen praegu siin testisikuna sees laivis ja näitan siis seda vaadet, mida teie näete, et kultuuriministeeriumi taotlusvoorude juurde ja esimesen andisin teie taotlusvoor. Hetkel nüüd saab nii koostada kui ka juba esitada ja Katre ütles ilusest, et ärge jätke viimasele hetkele sellepärast, kui teil on nagu probleeme ja mõnikord ikka juhtub ja juhtub ka tehnilisi probleeme, et küll me neid torusi võtame teid aitama, ma ütlen teile nii torusi, aga lihtsalt, et teil on endal väga tülikas pärast, kui see juhtub 15. kuupäeva südaöösel on, et pigem on katsuge ikkagi tööpäeva seest ära esitada ja kui veel on probleeme, siis me katsume kiiresti reageerida. Koosta taotlus. Siin all on siis valitu vormi etendusasutused 2025. Ja ma keskendun sellele, mis on muutunud. Muu on siin kõik sarnane üldandmed, kontaktid, taotleja asutuse suurus, pangaandmed, kontrollige üle, et nad oleksid kõik täpsed. Siis lähme juba edasi konkreetselt sisuandmetega uuslavastuste arv 2025 ja soovitavalt ärge siia teksti kirjutage, pange siia arv näitajad, pärast tõmmatakse need andmed Excelisse ja siis on hea, kui nad on kohe võrreldavad seal. Ja et siin on nagu soovituslikult numbrilised näitajad. Ja edasi siis 2023 aasta andmed möödunud kord oli kellelgi küsimus, et miks 24 siin ei kajastata, võib-olla Katre kommenteerib siia juurde. Jah, et me nagu seda jooksvat aastat ei arvesta, et arvestame ikkagi kõiki neid aastaid, mille kohta meil hetkel on nii-öelda lõpetatud statistilised andmed. Jah, et need oleksid kõik võrreldavad, et noh ja samamoodi, et siis... Et kui kellelgi on mingi sündmus aasta lõpus, võib-olla ta on ebavõrdses olukorras võrreldes nendega, kellel oli aasta alguses, pluss siis jah see, et mis nii-öelda selle vaheaja me siis võtaksime sinna, et kas vooru väljakuulutamine või ma ei tea komisjoni kohtumise aeg, et selles mõttes me arvestame nende andmetega, mis on juba nii-öelda aastate lõikes tehtud ja lõpetatud, ehk siis 22 ja 23 praegu. Et kirgi küttel lokk on nüüd tulemas see etendusasutuste töökohtud arv ja koosseis. Siin on nagu mitu aspekti. Kõigepealt on see, et on natukene infokogumist vähendatud selle võrra, et ei eraldata enam võlaõiguski lepingute ja muude nii-öelda lepingute alusel teenust osutavaid isikuid. Ehk siis eraldatakse ainult töölepingute alusel töötavad isikud ja need kõik muud, kelle käest teenust sisse ostata sõltub sellest, kas ta on FIE, kas temaga on mingi võlaõiguslik leping või esitata teile arve. Kuidas metoodika nii-öelda kellelgi enda asuks on üles ehitatud, et seda siin praegusel hetkel ei, ütleme üldiselt metoodikat ei ole, et ikkagi tuleks arvestada siis siin infopunktid, tähted all on ka infopunktid, et siin on väikselt sellised nagu näpunäited pandud, et kuidas siis üleüldiselt nagu võiks arvestada või mida võiks arvesse võtta, aga igal juhul on siin
võimalus kirjutada selgitus sellesse lahtrisse, kuidas teie olete seda arvestanud. Nii et pange sinna kirja see metoodiga, kuidas te arvestate, kuidas peate seda vajalikuks. Ja siin on võimalik esitada ja peab esitama siis andmed oma kohtadega, aga lihtsalt pidage meeles, et kui vähegi võimalik, siis eelarve andmed lõpupoole. Tage sinna neid seite lisada, et see mõningatel juhtudel on tekitunud segadus. Nüüd veel üks asi, mis on natuke nagu tüütud, kui teil mõnda positsiooni siin ei ole, siis ärge jätke tühjaks, et kirjutage null. On ka tulnud ette probleeme sellega, et tekib error, kui ta hakkab ära saatma ja siis teise aru, milles on viga. Tegelikult on see, et süsteem vaatab, et need andmed tuleb kindlasti täita ja kui nad on täitmata, siis ta ütleb, et on täitmata. Pange null, ma natuke tülikas, aga arvan, et mõned nullid võivad siia kirja panna küll. Nüüd, kui on mõni positsioon, mida siin ei ole kirjas, siis saab alati siia pea lisada enda vastava positsiooniga. Siin on siis kavandatavad töökohad 2025, noh, põhimõtteliselt sama. Pange nullid, kui midagi panna pole ja lisage rida, kui teil on midagi täiendavat. Ja nüüd on siis tööjõukulude maksumus, sellega löödud 8. Töölepingu alusel, ehk siis nii nimetatud koosseisulised ja siis kõik muud. Ja eelarve 2025 on üks muudatus seotud kuludega ja kulud uuslavastuste välja toomisega seotud majanduskulud. See on nüüd erisus võrreldes möödunud aasta vormiga. Et on eraldi, peaks ära markeerime siis uus lavastuste välja toomisega seotud majanduskulud, kuid siia sisse ei arvestata tööjõukulusid. Et tööjõukulud on kõik ühes kohas kompaktselt kokku. Et noh, just et seda selle eelarve hindamiseks, et oleks selgelt aru saada, mis on nagu etenduste nii-öelda reamängimise kulud ja mis on just uus lavastuse välja toomise kulud, et tegime selle erisuse siis. Võib küsida vahele. Jah. Lauriga siin paljutas seda teema kevadel ka pikalt, et isenesest ju suur osa uuslavastuse kuludest on tegelikult personali kulu. Ehk siis te ei saa kätte ju palju uuslavastustele tegelikult raha kulub. See majandustegevuse kulu uuslavastuste puhul on ikka minimaalne võrreldes personaliga. Aga personali kulud on mujal, ehk siis mulle ei mahu pähe vabandust, miks seda vaja on? Ma arvan, et see on ka etendusasutuseti erinev, aga jah, me tegelikult juba enne ise ka arutasime, et seal on nagu, noh, ta on nagu ühelt poolt see, et kui me paneks niimoodi, et uuslavastuse kulud seal hulgas personali kulud, siis ta lööks nagu natukene sassi selle tööjõukulude eraldi lahti, on, ju, kus peaks siis midagi nagu topelt arvestama ja midagi maha arvestama ja midagi on nagu see nii-öelda prooviperioodi tasu, ehk siis väljatoomise kulu ja midagi on nagu mängimise kulu, et praegu me tegime sellise lahenduse, aga ma olen nõus, et eriti seal, kus on nagu rohkem nii-öelda võibolla töötajaid, ehk siis vähem arvetega maksmisi mingite asjade eest, on ta natukene nagu tasakaalust väljas võibolla. Aga noh, nagu Marega siin ütleb, et saab juurde lisada selle detailsema eelarve sinna lisasse, et nagu nii, mida rohkem, noh, mida täpsemalt, et rohkemat infot on, eriti eelarve kohta, seda parem on. Et praegu me tegime nagu sellise lahenduse tööjõukulud eraldi, et me just arutasime, et võibolla järgmiseks aastas me jälle natukene putama, et võibolla niimoodi, et kuidas ta, kas siis teha sinna mingi veel mingi eraldi sakt või midagi, et ta ei lööks nagu kokku tööjõukulusid sassi, aga et ta ikkagi annaks selle uuslavastuste kohta selle info kätte. Aga tegevustega seotud kulud, ehk siis ka etenduste mängimisega, nii uuslavastus kui etenduste mängimine, millest koosnab ju teatri tegevus. No jah, aga seal ongi just see erisus, et me tahame kuidagi nagu aru saada, et mis ikkagi see uuslavastuse välja toomine nagu erinevates etendusasutustes, et mis summadest me nagu seal räägime ja kuidas nagu need kulud kokku tulevad, et noh, et püüda seda ikka kuidagi nagu lahutada jällegi sellest nagu üldisest, et kogu etendustegevuse potist on ju, et noh, et selle tõttu me praegu tegime sellise lahenduse. Ja te, mida ma toon siia juurde kohe ka on statistika, et ka sellest me Lauriga toogur väga pikalt rääkisime, et statistika varum võiks olla taatusvormi.
sest teatrid hakkavad oma eelarve vorme ju vastavalt sellele moodustama. Eks, ja tõus, sest et ka see on üks asi, mida meil nagu nii seoses sellega, et Eesti Teatriagentuuri statistikabaas on sellisel vanalenud veebiplatvormil, et me peame nagu nii alustama sellise töörühmaga ja noh, et kuna me saame nüüd nagu noh, jällegi oleneb, mis rahalised võimalused tulevikus avanevad, aga et noh, alustada nagu selles mõttes, et nüüd mitte parandada jälle seda vana platformi, mis on ja väga palju aastaid vana ja mida enam väga paljud süsteemid ei toeta, vaid võib-olla selle käigus natukene jälle ümber mõelda selle, et kuidas sinne ikkagi neid andmeid esitada, et ta läheks nagu kooskõlla selle ja etendusseaduse vahepeal seda muudatustega on ju ja et noh, et ta oleks nagu paindlikum, sest et noh, nagu sa väga hästi tead, see muudatus, mis me eelmine aasta sinna tegime, enne nüüd seda määruse muutmist, seda me jälle enam ei kasuta, nii et noh, et seal ei oleks nagu liigseid selliseid lisandusi, mis tegelikult ei rakendu enne. Ja et selles, absoluutselt, nõus. Sest sa pead neid programme ümber tegema vastavalt sellele, mida teie küsite. Jah, see on aru. Ja kui nüüd ühel poolt taotlemisel küsitakse ühte asja, aruandluses teist asja, siis on see topelt kulu tegelikult. Ja statistika baasis erinevalt. Ja kindlasti, et selle me saame võtta täitsa sinna mõttesse kaasa, et kuidas jällegi neid nagu rohkem ühtustada neid asju selles uue baasi arendamisse, mis jälle muidugi võtab oma jagu aastaid ja peame ka leidma neid võimalusi seal neid vahendeid, kus saada, et seda baasi ehitada, aga vähemalt oleme nagu mingis sellises hetkes, et hakkame seda arutama. Aga ma küsin siit kulude koha pealt kohe ka juurde, et nüüd muud majandamiskulud ja muud kulud, et ma ei leidnud kuskilt infot, et mis need alla siis nüüd jäävad. Muud majandamiskulud on siis muu etendustegevusega seotud kulud. Mis on siis muud kulud? No pigem on ta selline nagu lisarida, kui veel on midagi. No. Ma küsin kohe vahele, siiani on... Vabandust, kui ma korrutan, küsin kohe, et meil jäi lahkiseks teema amort. Mm-hmm. Kuhu läheb amort? Kas amorti arvestatakse või mitte? Majandusaasta arvandes ju amortil on eraldi rida olemas täiesti. Aga nüüd siin taotluses, ehk siis eelarves, kas siin on, sest... Ja sama asi statistikas, et kas amort hakkab sisse minema või mitte. Et Laurile ei olnud vastust, mm-hmm. et osad panevad. Mina panin muude kulude alla amorti eraldi välja, aga osad ei pane üldse seda. Mm-hmm. Ehk siis need eelarved ei ole ka võrrendavad. Ja need eelarved sel juhul ei jookse ka majandusaasta aru. Mina ikkagi siin näeksin, et peaks olema kõik sees. Ehk siis see muud kulud ongi see koht, kus saame panna. Et noh, ma nagu näen, et ta peaks olema nagu terviklik eelarve, mitte, et me jätame nagu midagi välja. Mm-hmm. Yeah. Sest kunagi oli see tahtmine, et põhivara on yeah. seal eraldi, aga põhivara hakkabki, kui nad on põhivaras yeah. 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 Nendel, kellel jälle on, võt, seal on ka see asja, et kõigil ei ole sellist põhivara, mille pealt amort tuleks, on ju, et ka see teeb juba selle eelarve erinevaks, on ju, et kes on rohkem. See aasta meil tuleb põhivaras valgustehnika kõigil. Te kõigil. No, ühelt palju. Pigem vähestel, ütleks ma. Mis on tegelikult küsimus edaspidiselt, mida üldse pärast pandud. Jah. Et selles olen nõus, et sellega võib kindlasti ka mõtlema. Aga praegu ma pigem ütleks seda, et sellesse vormi ma paneks nagu pigem kõik kulud seal, kas ka amort kindlasti muude kulud all. Jah, okei. Okay. Et seal on siis jälle saab selle erisuse teha, et need, kellel see on ja need, kellel ei ole. No, et ma siis ei pane sinna. Jah. Noh, muus osas võib-olla tõesti ongi mingisugused, ma ei tea, reisikulud tundus, mis ei ole konkreetselt mingisuguse lavastuse etendamisega seotud on ju, et olete mingi võrgustiku liige, kus on lihtsalt reisimine, aga te ei anna konkreetsid etendusi, et noh, mingid sellised lähetuse kulud ma näen, et saaksid sinna minna, et mingisugused, noh, tõesti, kuna see sama rahvusvahelistumise tegevused, mis meil siin on, et tõepoolest, et ka see on see, et kuna nüüd see on siukene pigem nagu kvalitatiivne kriteerium on ju, et me ei hinda seal nagu 1-2-3 lavastust välismaal etendust või mitte, vaid et noh, et see ongi selline infokaust, et noh, järelikult kui te teete mingid võrgustike on ju ja siis teil on ka mingid lähetuskulud ja see ongi see, mis on ja muud ja mis ei ole nagu konkreetse etendustegevusega seotud, näiteks võib-olla.
üks teema, mida ma veel tahaks eelarve juures välja tuua, on see, mis tuli ka möödunud korral välja, et muud toetused, juhul kui ei ole veel taotle muud, näiteks kui kas raha võtta plaanita taotleda, siis sinna ka selgitsus öeldud, et ka need nii-öelda planeeritavad tulud, pange siia kirja lihtsalt sellise orienteeruva kuupäevaga või mingisuguse informatsiooniga. Et siis on see eelarve ikkagi nii-öelda. Jah, et selles mõttes me ka ju ministeeriumi toetuses me räägime planeeritavast eelarvest, et seetõttu on see planeeritav eelarve ka kõigis muudes kontekstides, et ka siis ma ei tea, kui on plaanis mingi projekti raha taotleda, mis võib mingil põhjusel, ma ei tea, tuua midagi juurde, mille tõttu näiteks teete rohkem lagastusi, et noh, et eelarve näbi, et noh, mida põhjalikum ja nagu mitmekülgsem ta annad seda parem, et just, et näed. Eks see allikate paljusus kindlasti annab ka selles suhtes plusspunkte, et on näha, et ka nii on ta täiendavad vahendid, üritatakse erinevatest allikatest taotleda juurde. See vist isegi eelarve kriteerium juures oli selline nagu lause. Ma nüüd ei eksi, aga palju siin lõpus enam midagi lisada pole, et lisa üks ja lisa kaks valiga siis kindlasti need õiged vormid, millele te selle kirja panete. Siia saab panna siis detailsema eelarve. Ja muud lisad on vist olnud kõik need, mis on ka eelmistel aastatel olnud. Nii et salvestage, kontrollige ja esitage ja kui on küsimusi, siis mis puudutab tehnilist poolt, siis te võite mulle kirjutada eelmistel alati igal ajal. Isegi kui sellel 15. ma ütlen, et ka küll 11. eelmistel meelt. Saame ikka asjad korda ja sisu poole peal siis Maria poole pöördida. Või siis minu poole. Igal juhul jagame oma vahel 30 infotat. Aga ma ei tea, ma lähemegi siis metoodika teeme. Jaa, ma lihtsalt tahtsin veel öelda selle, et seal on see ligipääsetavus ja keskkonnateema endiselt selline, mida me palume teil kirjutada oma selle tegevuskava sinna lisana, et see ei ole meil hindamiskriteeriumit all, aga et on mingi osa, mida me ühelt poolt natuke püüame nügida, et on sosutused selles suunas ja teiselt poolt nagu ka võib-olla mingi tuleviku mõte, et äkki ta ühel hetkel ikkagi on osa hindamiskriteeriumitest, aga selleks seda saame siis edaspidi vaadata, aga praegu ta aitab meil ka sellist infot koguda, et mis siis tehakse või mida planeeritakse, et ka samamoodi niimoodi ausalt ja selgelt, et mis ikkagi reaalselt plaanis on, et see kui sinna võib-olla nagu rohkem kirjutada seda, mida te tegete ei realiseeru või ei hakka tegema, ei ole sellel nagu võtet. Et lihtsalt, et see oleks nagu selline, aga et noh, et nad tahaksid kõik ikkagi mõtleksid selle peale, et publikud on erinevad ja keskkonnateemad on kõigil olulised. Et selle kommentaari veel ütlesin. Nii, kas nüüd selle taotlusvormi kohta on kellelgi veel küsimusi, et kas, vaatame korra ekraanile ka, et kas meil seal on keegi, kes ei tunne, et sa näed käed püsti. Väga hea, näita, kellest me võtame järjest. Sigrid on esimesena, ma näen siin. Jaa, tere, kas te kuulete mind? Oleme. Jaa, Sigrid Teater Nutrumist. Mul on küsimus selle töökohtade arv ja koosseis taotlemise hetkel punkti kohta, et mida täpsemalt mõeldakse hetkel all just projektipõhiselt toimetatavad asutuste puhul? Kas te peate siis silmas planeeritud töökohtade arvu selle käesoleva aasta jooksul? Jaa, et selle tegevustoetus kasutamise aasta jooksul. Aitäh. Just. Nii ja võtame siis Triinu järgmisena. Tere, et minul on selline küsimus, ma loodan, et see on selle osa küsimus, aga võib-olla vahet ei ole, mis osas me sellest räägime. Et ennast oli hästi suur segadus selle taodeldava toetussumma osas. Saame küll kõik aru, et see 600 000 oli nagu võimalik toetussumma, aga mis see ikkagist nüüd see aasta, kas see taodeldav toetussumma peab ka olema kuni 600 000 või võib olla suurem või mis selles osas üldse nüüd? Kuni 600 000, see on maksimumsumme, mida saab taodelda. Just. Okay. Eraettevõtlusasutustele, munitsipaalettevõtlusasutustele on natuke suurem. Eraettevõtlusasutustel on suurem? Ei, munitsipaalettevõtlusel. Et eraettevõtlusasutustel see, mis ma taotelda saan, saab olla kuni 600 000. Maksimum 600 000, just. Selge. Mitte. Nii, ja siis Inge palju. Hea Inge, Teater Nutrum, see tööjõukulu on ikka koos mõeldud sotsmaksuga, mitte ei ole eraldatavad maksud.
Jaa, kõik koos. Ikka jah, see on nii nagu ikka. Aga siis on selline asja, et osad tööd on nii öelda kunstniku tööd ja need asjad on tellitavad tööd. Et kas need peab siis panema sellesse osasse, mis puudutab inimtööjõudu küll, aga seal siis nende FIE-de ja nende alve, sest see on, ta on nagu tellimustöö, ta ei ole otseselt ju tööjõukulu. Jaa, kui nüüd... Jah, et selles mõttes, et kui see on ikkagi need lepingud, mida te teete, töövõtuleping, FIE leping, kõik need, mis ei ole tööleping, lähevad sinna kõik muud. Aga kui on autorileping? Jah, autorileping ka sinna. Ikka jah. Okei, siis mu selge. Aitäh. Nii, kas nüüd siin ekraani pool on kellelgi veel küsimusi? Jah, Sigrid. Ma praegu hetkel seda kohta ei leia, aga kõige alguses oli juttu sellest 4%. Ja. See puudutas ka neid, kes pole veel kunagi saanud tegevustoetust. See mõte oli selles, mida ma ütlesin, et selle 4% muudatus, kui Kultuuriministeerium otsustab seda kasutada, rakendub ainult nendele, kellele nii-öelda komisjon on tegevustoetuse määranud. See, kas, mis puudutab siis seda, et kui te olete jäänud 2025. aasta tegevustoetuse määramisel nii-öelda joone alla, kas siis see tõttu kogu punkti summa ei tule üle lävendi või siis mõni see kriteerium, mis peab olema, mida ma kohe näitan vastavalt suuruses, et te saaksite üle lävendi, siis jääte alla. See, et kui te näiteks te saate 2025. aasta tegevustoetusega varem ei ole saanud, see ei mõjuta seda 4% määramist. Selge, ja seega ei mõjuta ka seda, mis summat me taotleme. Ei, see 4% hakkab rakenduma alles siis, kui nii-öelda kõigile on toetus määratud vastavalt punktidele, proportsionaalne vähendamine on ära tehtud ja siis hakatakse vaatama, et kas tuleb see 4% rakendus sinna juurde või mitte. See on viimane faas, kui juba kõik nii-öelda toetuse saajad on välja valitud. Aitäh! Ja. Metoodika leht siis see, mille järgi siis komisjon tõesti taotlustes näpuga järga ajab, vaatab, hindab. Kõik need tingimused, mis on siin punktid 1.1, 1.2 ja 1.3 on siis need, mis etenduse seaduses on eesmärkidena kirjas, ehk siis rahvuskultuuri edendamine ja mitmekesisuse ja piirkondliku kättesaadavise tagamine. Ja nendest eesmärkest tulenevalt on siis sinna alakriteeriumid lisatud ja siis nendele ka vastavad skaalad. Et kõiki kriteeriume hinnatakse siis sellises viieses skaalas ja põhimõtteliselt kõik need punktid, mida on siis võimalik saada, annavad siis kokku nii-öelda 100%, et 100 punkti ja siis vastavalt sellele, mis punktid te saate, muutuvad need siis selle nendeks protsentideks, kui palju teie toetussummast siis enne proportsionaalset vähendamist määratakse. Liitub. Ja kõikidel punktidel on ka siis nii-öelda selgitused ja siis vahepealsed hinnangud, et siis komisjonil oleks rohkem võimalik seal varieerida. Ja oleks ka selgem see, kuidas need erinevad punktisummad sinna tekivad. Kõigepealt siis kunstiline tase, mis on kõige suurema kaaluga, kõige olulisem kahe eelneva majandusaasta etendustegevuse, nagu me siis rääkisime, et 22 ja 23 aastate peale seda hinnatakse. Siis loomingulised plaanid, need on siis selle aastaga loomingulised plaanid, kui te seda toetust kavatsete kasutada, ehk siis seekord siis 2025 aasta ja jällegi kõik need, mis tulevad siis välja repertuaariplaanist, kui tahate mingit lisamaterjali lisada, pange sinna lisada alla, et kõik see, mis teile tundub, et on nagu vajalik asjakohane, näiteks, et komisjon saaks nende kriteeriumiteks paremini hindeid anda, võite lisada, et kui tundub, et see võib olla seal repertuaariplaanis nii hästi ei kajastu või et sinna faili ei ole võimalik seda panna, et tahate midagi selgitada,
ma arvan, et eriti puudutab see just seda rahvusvahelistumise punkti, mille kohta on küll eraldi nii-öelda aken seal taotlusvormis, aga et noh, tõesti, et kui selle kohta on veel mingit lisainfot, et midagi täpsemini selgitada, kirjutada, mõnda oma projekti lahti kirjutada, mida te teete, et kuna seda tõesti hinnatakse sellisel kvalitatiivsel tasandil, ehk siis me noh, ei arvuta seda, et mitu korda te konkreetselt kuski riigis käisite, vaid võib-olla, et mis projektid on siis suurema mõjuga valdkonnale ja või väiksema mõjuga, et selles mõttes ja lühidalt ja konkreetselt, aga kõike siis asjakohane info, et sellist nagu pikka juttu ei ole vaja teada või siis mingid linkid, kui see info, mida komisjon saab kasutada, on kuskil linkidel kajastatud, et see on alati abiks. Siis valdkonna mitmekesistamise panus, ehk siis just selline nagu erisused, repertuaari, pildi mitmekesisus, teie tegevuse eripärad kõikides mõtetes, millega te toimetate ja mis te kavas on. Piirkondlik kättesaadavus, mis on siis kõige sellisem, võiks öelda nagu kvantitatiivsem mõõdik, et kus siis tõepoolest vaadatakse väga konkreetseid kohti, kus on neid etendusi antud, mis mahus, Harjumaakond, kus meil on kõige rohkem statsionaarsed teatreid, kõige väiksemalt hinnatud ja siis erinevad teised maakonnad ja nendes rohkem etendust andmine siis kõrgemalt hinnatud, nii et puhtalt selle piirkondliku kättesaaduse eesmärgi nügimise jaoks, siis on see selline selge kvantitatiivne mõõdik. Nüüd eelarve realistikus, see, millest me siin enne rääkisime, et mida te taotlusvormi kirjutate, kui tahate panna mingi pikema ja põhjalikuma eelarve realisasse. Loomulikult komisjon peab siis rohkem faile avama, aga selles mõttes, et ei tekiks nagu komisjoni küsimust, et ei saanud aru, oli ebaselge, ei mõistnud, kus mingid read tekisid, et jällegi, mida selgemini te oma need kuluartiklid välja toota, mida paremini tulud ja kulud plaanid kokku lähevad ja et ka teie nii-öelda rahvusvahelistumise kriteeriumi alla läinud asjadel oleks ka mingi kate eelarves, et ka see on kindlasti väga oruline, et ka see pild peab kõik nagu kokku jooksma, et mida te sinna plaanite võib-olla mingite muude tegevustane, et me saaksime ka aru, kus siis on eelarves noh, näiteks kasvõi lähetuskulud, et kui plaanite teha suurt võrgustiku, aga lähetuskulud siit üldsegi ei ole eelarveselt, siis juba ilmselt tekib küsimusi, et eelarve on nagu ebaselge. Ja samamoodi, kuna Eesti teatriagentuuri statistikas on kättesaadav statistikavaade päris pikalt, siis kõik piletimüügi ja publiku prognoosid samamoodi võrdleme, vaatame, et kui realistlikud on võrreldes teie varasema tegevusega või arvestada seda, kus ja mis materjalide siis plaanite mängida. Et noh, loomulikult ajad võivad muutuda ja publiku hulgad võivad muutuda ka selle tõttu, et publikul lihtsalt vahendeid teatris käia, et näis, mis tulevik toob, aga et ikkagi selles mõttes kõrvutame, vaatame, võrdleme. Seda on hea teha kui ja arvestada. Ja eelmisel aastal oli meil siis kaasatud ka finantsekspert, kes aitas komisjonil siis omapoolset hinnangut anda. Planeerin ka sellel aastal kaasata, et ta kindlasti ei ole komisjonis, ei anna ühtegi hinnet selles mõttes kriteeriumite osas, et see nii-öelda au ja võimalus on ainult komisjoni liikmetel, aga et ta saab siis mingit omapoolset vaadet anda või osaleda selles arutelus, kui komisjon soovib midagi täpsustada ja küsida, nii et oma nii-öelda hinde ja hinnangu peavad vastalt kriteeriumiskaalale ikkagi kõik komisjoni liikmed ise kujundama ja seda nad ka teevad. Kui on punktile 3-4 on tähelepanu pöörata, et 75 punkti on kokku saama selleks, et kvalifitseerida. Just. Et ja siis need lisaks sellele, et on siis skaalad kõikide nende kriteeriumite lõikes, et siis on vaja arvestada ja sellega, et see, mida ma ka enne seletasin siin nuutumi esindajate küsimuse peale, et kogukoondsumma 75 punkti, et saada selle lävendist üle ja siis vastavad hindamismetoodika kriteeriumid, ehk siis kunstilist tasemet puudutav, et just nendes me eeldame, et inimesed saavad vähemalt üle keskmise punktideks siis üldse lävendist üle saada. Et need on kindlasti olulised, et ka sellist kunstilist taset me ikkagi peame siin kõige olulisemaks. Et nendest siis mitte ületamisel ei ole mingit võimalust toetust saada.
ja samamoodi, et eeldada võib, et taotluste hulk ja maht tuleb suurem kui on meie võimalused, nii et ilmselt rakendub proportsionaalne vähendamine kõikidele taotlejatele. Et ma arvan, et sellest me ei pääse. Nii palju siis selle metoodika osas. Küsin veel jõu. Ekraani taga on veel küsimusi tekkinud. See on ju sama nagu nii. Kõigust. Natukene vist ebamugav küsimus. Ma lihtsalt olen teadlik, et sellest vist on isegi etteajalis juttu olnud, aga see sama kunstiline tase, et, no, et kui on nagu noor teater ja no me oleme vist isegi nii noor, et me ei ole isegi kultuuriministeriumi kodulehel üleval. See oli küsimus, kuidas sinna saada. Aga et kui, no, et kuidas seda nagu hinnatakse, et kas see tegelikult on puht subjektiivne komisjonis, sõltub sellest, kes on komisjoni liige ja kas ta üldse on sellest teatrist kuulnud või etendustel noh, võib-olla käinud või võib-olla täpsustaksite et, ja et võib-olla siis lihtsalt taotlusel saab juurde kirjutada või et selles mõttes võib-olla äkki asjakohane küsimus siiski. Ma kõigepealt alustan sellest, et Kultuuriministeeriumi koduleht, ma saan aru, et see on see teatud nimekiri, mis seal etendusasutust rubriigi all on, seda pead silmas praegu. Ja just. Ja et seda me vaatame regulaarselt üle, kuna praegu on tõesti uus teatrinõunik ametisse astunud, just pidin talle kirjutama, et vaadaku kogu koduleht üle, et see ei ole mingi asi, kuhu nii-öelda saab mingi eri tingimusega, et see on lihtsalt meie jõudluse probleem, et me ei ole saanud seda täiendada erinevate erandusasutustega, et see ei ole mingisugune selline asi, kus peab midagi ületama, et sinna nimekirja saada, et puhas meie enda nagu jõudluse ja tähelepanumõtuse teema. Nüüd seda kunstilist aset ja ka loominguste plaanide hindamist, mis tõepoolest on selline ja selles mõttes ka rahvusvahelistus tegevust, et nagu mõtlesin sellised kvalitatiivsemad kriteeriumid, et loomulikult see komisjoni koosseis on erinevat inimeste kogum, kellel selles mõttes on jah, kõigil omad mingisugused arvamused, eelistused, aga seetõttu me oleme ka püüdnud seda võimalikult mitmekesisena teha, et need erinevad arvamused, eelistused nagu tuleksid kokku. Kindlasti loevad nad ka erinevaid lisamaterjale. Me oleme ka mingisugustel varasematel aastatel kaasanud veel näiteks teatriuurijatest eksperte komisjoni, aga sellel aastal me pigem oleme mõelnud nii, et või eelmise aastal oli ka see, et kuna ikkagi taotletega on ka kohtumised, et kui seal tekib mingid lisaküsimused, pigem saab otse küsida taotleja käest komisjoni liige, kui tal on midagi nagu ebaselge või mõistmatu. Nii et noh, selles mõttes on väga keeruline teha kunstilise taseme hindamise puhtalt objektiivset lähenemist. Ei aru saada, ma mõtlesingi, et kas seal on nagu mingisugused soovitsud, et kas seal peaks nagu juurde midagi kirjutama või tegelikult piisab siis noh, ikkagi lavastuse põhiselt informatsioonist, et noh, mis tavapäraselt on. On selles nagu erinevaid lahendusi pakutud, et aga noh, et selles mõttes nagu ma ütlesin, et kui teile tundub, et te tahaksite midagi pikemalt lahti kirjutada või lihtsalt oma repertuaari valiku nagu noh, nii-öelda lavastuse pealkiri ja siis meeskonna liikmed, et see on alati võimalus ja Mare tahab ütlesida. Seda oli lihtsalt meelde möödunud aastal komisjon kasutas kiiresti võimalust vaadata veel mõnda etendust, mis just enne nii-öelda otsustamist oli võimalik külastada, nii et täiesti puht praktiline lähenemine, et kui on see kohtumine või isegi enne kohtumist võiks teada anda, kui on sellise uue teatriga tegemist, et kuhu võiks, kuhu ja mida võiks komisjon külastama olla veel. Ja kuhu, kellele võiks seda teada anda? Anke näiteks teatrinõunikule teada anda. Aitäh. Juttu kui võimalik, et see ei ole mingisugune paha. Meil on jah sõike tööjaots, et Maria on rohkem nagu selline komisjoniga suhtlemise korraldaja, et seda siia ka selle oma vahel selle ära. Kui on midagi, mida noh, on jah, nagu mingid lisainfot näiteks praegu lavast tantsijamate Mara, et nagu praegu repertuaaris või veel hetkel mängimus olevat etenduste kohta, siis saab seda Mariale saada.
Kõik, aitäh teile. Ja Marek. Ja tere, ma paluksin veel kord ikkagi üle rääkida selle, mulle on natukene jäänud segaseks 4% suuremine või vähenemine, et mis tingimustel ühte või teist on kasutatud või kavatsetakse kasutada. Aitäh. Ja see on esimest korda eelmisel aastal üldse me määruses kirjas olnud, nii et meil rohkem praktikat kui eelmine aasta selle kohta ei ole. Ja see on tõesti selles mõttes kultuuriministeeriumi otsustusõigus. Ma arvan siis, et noh, eelmine aasta me ilmselt vaatasime, see mõte on selles, et see muutus 2024. aasta tegevustoetus võrreldes 2025. aasta tegevustoetusega, juhul kui nüüd on tegemist etendusasutusega, mis noh, on mõnel aastal toetust saanud või saamas siis, et see muutus nii-öelda selles väljamakstud toetussummas ei oleks nii suur ja drastiline. Et see on selle mõte. Et aga jah, et me nagu, ma ei saa nagu mingit pikka ajalugu rääkida, sest see on tõesti esimest korda. Ja see on kultuuriministeeriumil nagu võimalus seda kasutada. Võib ka olla see, et me vaatame, võrdleme 2024 aasta toetussummasi, 2025 aasta pärast proportsionaalselt vähendamist siis planeeritud toetussummasi ja ei rakenda seda üldse. Sest et see 4% nii-öelda vähendamine tähendab, et see no, sisuliselt kõige vähem toetus saajalt saab midagi juurde ja kõige rohkem toetus saab vähem. Et no, see nagu korrigeeritakse selle sama välja planeeritud taotlusvolle eelarve mahu sees. Ehk siis see ei ole mingi 4%, mis kuskilt juurde tuleb, vaid see on selle sama taotlusvooru mahu enese sees tehtud korrigeerimine siis kõige vähem saajate ja rohkem saajate vahel. Ilutama. See ei ole võibolla otseselt küsimus, aga mul on selline, mulle vaid mõtlen selle sama keerulise teema peal, mis on kutsiline tase ja mis on nagu panus valdkonna ja valdkonna arengus. Need on sellised laiad teemad ja see ei ole puuduta ainult ühte aastat, see on ikka perioodi. Et, ja samamoodi ka see kunstilise taseme hindamine, ma mäletan, ma tean, et meil on olnud selles lauas, kus on palju teatri esindanud koos. On mitmeid kordi olnud selliseid noh, nagu pingelise arutelusid ka seoses sellega, et kas komisjoni liikmed on näinud lavastusi ja kuidas siis seda nagu ministeerium ise nagu näeb seda positsioonid, kui inimesed on komisjonis ja et nad oleksid näinud lavastusi, nad teaksid selle teatri tegevus sellel põllul nii Eestis kui ka rahvusvaheliselt. Võibolla see küsimus ongi selline, noh, natuke nagu laiem, mis arutel on natuke nagu laiem, et mis on nagu teie ministeeriumi seisukoht selles küsimuses, et kuidas komisjon on kursis? Ja kõik, ma arvan, et kõikidel kordadel, kui meil on olnud mingisuguseid vastuväiteid toetuste kohta, siis me pigem alati kuuleme seda lauset, et kõik komisjoni liikmed ei olegi kõiki meie lavastusi näinud, ei ole külastanud. On väga keeruline sellist komisjoni teha, kus kõik komisjoni liikmed on kõikide taotlejate kõiki lavastusi näinud, et ei ole ka teatri auhindade žüriis, kuigi meil on ka etteidetud seda, et seal kõik inimesed käivad kõikide teatrite ja kõikide lavastusi vaatamas. Ei käi. Selles mõttes ei käi. Küll on ka meie praeguses žüriis või meie komisjonis mitmeid inimesi, kes on teatri auhindad erinevates žüriides ka, no, mis jällegi natukene tagab seda. Et no, me alati selgitame ka seda, et sellepärast me palumegi nii-öelda esindusorganisatsioonidel esitada need liikmeid sinna komisjoni, et nad siis ise teaksid, kes on nende valdkonnas see hea inimene, kes on nagu väga laia silmaringiga tunneb, suhtleb, on ka käinud vaatamas. Et noh, et sellepärast muidu me võiksime ju ise kõik seal, ma ei tea, istuda kolmekesi mingisuguste ministeeriumi esindajad, et seda me ka ei taha. Et noh, et need on nagu need samu, mida me oleme üritanud teha, aga noh,
me ei saa hakata, et see süsteem ja on ka arutatud on ju, et me palkame kellegi kolm inimest, kes siis veedavadki oma päevad kõik teatrites kõike vaadates on ju, et noh, sellist võimalust meil hetkel nagu ka ei ole, nii et, et me oleme püüdnud ja nagu teha selle parima, mis meil on ja nagu ma ütlesin, et sellepärast on ka, mis on, siis on nagu erinevad inimesed, kes on, noh, kes on siis võibolla natuke rohkem tantsuvaldkonna huviline, kes on võibolla mõne teise valdkonna huviline, et, et saab seal see kombinatsioon kokku, et kui võibolla tõesti see rohkem draamalavastusi vaatame inimene ei ole nii palju tantsulavastusi näinud, et siis ta kuuleb seal diskussioonis ju neid teise inimese arvamusi või selgitusi, et ega meil on küll väga matemaatiline vale, aga ega see ei tähenda, et komisjon ei vestle oma vahel, et me loomulikult arutame neid asju. Just, ma olen kõrval, et see, kui kultuuriministeeriumi laiem, pikem poliitilisem, poliitiline, kultuurpoliitiline vaade, on teatri mitmegi siis olla, siis et kindlasti see tähendabki seda, et need komisjoni liikmed, kes erinevad, esindavad erinevad valdkondi, ongi nagu, noh, see on haigusekasa. Teine asja on, et see on tõepoolest keeruline ja kõik saavad sellest aru, et on võimatu näha kõike lavastusi. Ei jõuda üle Eesti. Aga see moodus, näiteks, ma ei tea, kas videote vaatamine või mingisugune muu moodus etendusega, eriti on mingi, võibolla mitte kõiki kogu repertuaariga tuttav, aga mõne tööga. Ma saatsingi tegelikult just nagu väikse näpunäite nii-öelda pakkuda, kui sobib, et just panna nii-öelda materjalide juurde lingid, nii ajakirjanduses ilmud, sest kindlasti kõik komisjoni liikmed ei ole kõiki arvustusi lugenud, ka arvustused ja miks on need samad videod, etendused videosse võetud, et te saate näiteks jagada komisjoniga neid, et miks see on mitte, aga seda oleks vaja ja siis tõesti operatiivselt jagada, et ega neil ka väga palju aega ei ole selle materjaliga tutvuda. Minu mõelest ei ole see päris adekvaatne, kui hakatakse arvustuste järgi arvamust kujundama. Ei olda nähtud, aga arvustusi loetakse, siis selle järgi on arvamus. Ei, ega see jälle ei ole nagu päris. Jällegi. Kui me vaatame seda komisjoni koosseisu, need on kõik ka ise teatrit tundvad inimesed, mis on ka ise arvustusi kirjutanud, on, et noh, nad saavad ka väga hästi aru, et siin sama küsimus, et ka arvustus on väga subjektiivne asi, et noh, et selles mõttes see ongi ikkagi nagu kombinatsioon nendest asjadest, et kindlasti ei ole meil seal ühtegi komisjoni liiget, kes võtab nagu arvustused ette ja ajab selle järgi näpiga järgi, et ka see, et see on lihtsalt jälle mingi lisamaterjal on ju ja mingi komponent juurde ja Sigrid. Ma tahtsin lihtsalt lisada võibolla ühe mõtte. Võtke lauale või jätke, aga et kuigi see kunstilise taseme punkt on üdini kvalitatiivne, siis ja samas on täiesti aru saada, et kõik komisjoni liikmed ei suudagi kõikide teatrite kõiki lavastusi vaadata. Ja samas lähtudes sellest, et Eesti teatrimaastik järjepanu mitmekesistub, et uusi teatrid tuleb pigem juurde, kui jääb vähemaks ja ammu ei ole enam ainult suurte pika ajalooga teatrite pärusmaa, et siis kas oleks võimalik määrata mingisugune protsent antud teatri lavastuste kogu arvust, mis ta võiks olla see komisjoni liige näinud, et lihtsalt võib juhtuda, et meie pole ainukesed, kelle mitte ühtegi lavastust ei ole ükski komisjoni liige näinud ja see kindlasti mõjutab selle kunstilise taseme punkti summa saamist. Võtan selle mõtte sisse, tekis palju mõtteid sellega kaasa, aga aitäh. Ma hetkel pigem ei kommenteeriks seda. Küsiks võibolla kõige suuremat numbrit tasas, et kuna taotlusvoru eelarve seekord on 2,9 miljonit sirka ja eelne kord olid sirka 4,6 miljonit, et kui nüüd maha võtta need, kes said kolme aastased toetused, kuidas on see ülejäänud summa siis suurusjärk, et kas ta langes, tõusis? Ei, see eelarve, nagu ma ütlesin, mis praegu siin kirjas on, on eelmise aasta eelarve miinus need viieaastased määratud toetused, kolmeaastased toetused. Just. Et sellepärast on ka selline 2,922,061 eurot see, et see langus hakkab veel toimuma. Ja, et kui tulevad kärped, siis see tuleb veel sellest summast. Ja. Nii et see on hetkel meil nii-öelda nagu see baas summa, mis eelmine aasta oli, miinus siis need kolme aastased toetuste taotlused.
kas võib küsida , kas keegi möödunud aasta , 3 aastatest on loobunud ka ? Hetkeseisuga ei ole . kui ta tahaks , siis vaadates , mis meid ees ootab . jah , neil on nii-öelda teoreetiliselt võimalus kuni taotluse esitamisel neil sellest loobuda , sest lihtsalt selles mõttes , et siis neil ei ole enam võimalik uut taotlust . ma olin meeldunud mitte tegija ja ei teinudki . põhimõtteliselt pingerea järgi oleks saanud , praegu mõtlen . kas muidu on praegu , ma ise välja küsin sellise natuke laiema küsimuse vaata võib-olla . kas on praegu ministeeriumilt ka välja kujunenud mingi seisukoht selles suhtes , et näiteks pigem vähem teatreid ja pigem paremini toetatud ? On seda mõtet veeretatud , ma ei saa hetkel öelda , et meil oleks nagu raudne selline seisukoht , aga noh . ma lihtsalt nagu saan öelda , et ka Kultuurkapital , kes on meie teine suur toetaja , on ju , et noh , seal on ka näha , et noh , see on asi , mille ma ütlen täitsa , millele mina olen lihtsalt mõelnud , et ma tean , et mõningatega on juhtunud niimoodi , et kui ministeeriumi toetus tõuseb , siis Kulka toetus väheneb selle võrra , ehk siis lõpuks oled sa nagu nii-öelda nulliringil on ju , et ja kõik asjad kogu aeg kallinevad , on ju , nii et noh , et see on ka seal selline mõtlemise koht natukene laiemalt vastan ka on ju , et noh , loomulikult selles mõttes eelistaks , et valdkonnas tegutsevad tugevad asutused , milles nii-öelda hõivatud loomingulised töötajad saavad normaalset töötasu ja sotsiaalseid garantiisid on ju ja kõike seda tagamine justkui räägib selle poolt , et pigem vähematele ja rohkem on ju , et noh , et see on nagu jah , see mõtlemiskoht , samas teiselt poolt siis on jälle see mitmekesisuse küsimus ja kättesaadavuse küsimus , nii et noh , et seal on nagu mitmed eesmärgid  ja kuidas seda kõike nagu tagada , noh , et siis peaks ka see noh , teoreetiliselt need ütleme 10 seda väga jõuliselt toetatud tabama kõiki neid eesmärke on ju , et noh , see tähendas ka seda , et võib-olla nemad peavad ka natukene oma siis profiile muutma ja jälle , mida me nagu kellelegi ette päris kirjutada ei saa , nii et noh , niisugune nagu , et jah , niisugune natuke ebalev , aga põhimõtteliselt pigem võiks ju olla nii , et need , kes toimetavad , suudavad toimetada normaalseid tasusid makstes , et see on oluline . sest see põhimõte iseenesest võib-olla ei ole no, nii kauges vaates ju vale , aga see nõuaks hästi selget kultuurpoliitilist nii-öelda statement'i . et mis on siis nagu riigi mõte ja teine asi , kuidas ikkagi tõesti tagada . Mitte. See peaks nagu see žanriline jaotus peaks kuidagi hoopis detailsem ja konkreetsem olema , et noh , et seal tekivad igasugused need küsimused . et ei teki just . jah . ja et ei teki sellist no, nagu asjatuid pingeid ka teatrite endi vahel selles protsessis , mis on ülimalt ohtlik asi . ja teine asi , et ei jää ka katmata erinevad valdkonnad . suuri välja  ei , aga ma ütlen kõigile , et nagunii meil on plaanis jälle jätkata nende teatri rahastamise aruteludega ka sügisel , et kui me selle vooru kiire jälle mööda saame , et võtta nüüd seda natuke pikemas perspektiivis , et me oleme jah võtnud selle plaani , et me nüüd järgmine aasta , ülejärgmine aasta ei muuda seda määrust , aga et arutelu võtta ja noh , et sinna need mõtted kindlasti kaasa võtta , et selles mõttes , et jah , et nagu natuke juba järgmistesse aruteludesse läheb , et  aga suur aitäh kõigile osalejatele ja nagu me ütlesime , et kõik 3 oleme valmis teie küsimustele vastama ja jõudu siis taotluste kirjutamiseks , nii et . ja kui midagi selgub selle eelarve osas , siis nagunii ilmselt tuleb ministeeriumi poolt ka mingi üldisem kommunikatsioon , et siis anname teada . head aega . aitäh .
avaldate selle tulemuse ja praegust seda summat arvestades ja siis jääb kõik ootama, eks? Jah, kuni käskkirja ja riigieelarve vastuvõtmisel välja pakkuda. Või ma olen teab millal. No ma väga loodan, et ikka detsembri kanti.